omurubuli okubwatia nigo kurigererwa n'ebigore byonsi. Biamano manchumari on Ndizi TV and Donzia sobela ne jinga kijabana ko kwari ne asumuru Omogano ne uyugo jakira litukuria Jumatano guchakira chense ya monenu semaro baka chense ibere nenu wawa okore dera bagani ingenjo asingenjo kiro litugongo tena kiro mondora bato mogani wa andi Omogano lera nanyo ne no mogani one ase studio kato yugo kwana mange kujuru ko morra asiga kirebosi kiagara enero Ndizi nonde mbando si yoto bwati asenjera no abonga na bora jiko kasana ekiagera nigombate omogeni urajire nguma usinajete nguma kokaba muna into embako moni no ntorasenze mo yemitanda Facebook tonyore Ndizi TV News digital boy gasenze mo ya YouTube na bato nyora Ndizi TV News onyo chinga ngina bato tweet at Ndizi TV News wene kerengere kyawe tumu kwetera se number era se skini wera bona kwali ni obe nainje mbaka omwere denda mwali baga atukwani kabisa denda mwali gani assist to kabisa wanda imba kwani bakwani bono kwani ya manjumu abali ochiarali bakwani gase DBL kamera eri origere diemara yego sali eria yo no tore kamera no tore me asamalita ngoro kwembarambamba the best gospel artist people of nowadays from Nairobi Kenya chimbo la Kisii lakini bano eria deri Embarambamba nigo bakire gosene eria ngakiria orira seke eria deri Embarambamba ne rigia sana asenge yo kolega asiengia na rira seke bande ya ekebanda ne sio tume mbesa riri kinga Kristo musioma igere deri yao Kristo musioma wanda tora kwa eria deri ekebanda ye serikali eria ekebanda tora kwa na Kristo musioma tuma goja Embarambamba bono india je to ku Embarambamba kora debe na Embarambamba mwagiyo kweborwa kurwa ngakikero ne utarake goja ko Embarambamba asaba tegere bali mwikire bono iga asama rida na gote inga ikongoro kwa Christopher musioma ke Embarambamba the best gospel igondu ete kurwa sema ya keroka kitutu masaba constituents Nyamira Counties lakini ase abayibuli bane akugumusioma na Sabina abayibuli bao umuntu kabeiru motel akuruku Sabina yule mam mustarenge motel yere igondo makogoti ase nyumba ya kane tata gabwate nyumba isano igondo ase nyumba ya kane makogoti na ende nimbwate abana no mukungu Gwada wana mukungu bakonuka tata uyo ndondo husband husband no musacha uya sana ngurugiza majiri jia keroga ono madano kora bori bana Embarambamba Kristo ono twasoire tujuruguri na ndiwaso to hotel na ndi gwachagete magiyo gweboro Embarambamba badena kwarali byage mwaka ortingo lakini I think kebande gakontebia bana gana ndo chingane kimyaka 33 ndai diriori hotima itindi na iboro kusenta de tu tiga manyi tiga bana manji muri ora tiga minus na bako minus ngojima tadi tu aditiri I think no nda bono ndegero kwiboro ari ne gwatana mukaiboire nyumba ya kane igo butatu minode ndo na bwato kwiboro kuyabuo kwiboro asinka yeino Embarambamba ngakibono mbako iride skuru rende ngagwaja masomao Embarambamba skuru bonchiete ngasoma ngaikeiti oje skuru oje kurukiria kirire egenda gaga nanyi tigeranjera umusiki geto gaswaga fra ngwaje desguru ero musiki gaika swaga fra katikati hapo nyuma ndarika ya 8 ogendo gaga rantikerte skuru njera umusiki oyo ntu abade drama music as school igona kabere omuya P number 1 as a drama lakini kama somo ora ndiri uchi namba kuchikati kuchimayaga lakini kwa music ninje ngoli activity nayo ngoli activity bono ase kumanyanga ne talent yo bateri na bwate kose talent mbwate ne yo bateri ona yarengena I think 1996
1996 akere president ya kabiri yenze ekanda kuigule sobo songo akuru ku Daniel Tairoja ara moyi akaenga kine mugota utene na para motare president ngwetera omete moyo yo president asa bali mutamo manyeti moyo gento yuka gatakire okwanirie tanyayo oimukie gechara ikamo igoro yoka babu ko irabesa abo tanari digwa ani buna tanga nyayo okoreiga oko irabesa bono iki tuabe kunjera abana bakirira ngachikotenga iga moyo gatenena abune idiore bon 1996 irenga kwarenge ngenga ki itingo manya mainasani aya mainasani kyaro koiro rango lega tiabu na katena renge muya sukuru mane music bana ko kwaras music ina mane agaika gantebia agatenena agaika karange yo mwalimu agataba umwana oyo sukuru yanire agate ukirira ataba sukuru enanye koreire na masigwa anyayo bana bakunyi masigwa ya watoto wanyayo tokaewa nande gaika 1997 I think 97 nanda agacha akaigori mutinyo sapa nali koimo chibarasi chibunda chisepula chichui nali chigutiri bosongo ekari chatimbukire next litukuli gato na rogocha ine shobon ine so bana kuchikoigor 90 ine ya 1996 bana kuchikoigor ya 1997 bana liyeitene na ngasuki gumutwe omateke chisukuru buna chibangete chirainiga kile skuru gatara kwa nyone secondary gatara kwa iga yani buna chibabeke jinyinge lakini bono ite yarenge omunguso monene namba wani tu abekete saine poti mutu ga gatabanga kire primary school pakaso ni pangit lakini igo abana basugete maga bagotera lakini paka pun iga bago ngepaka mu lakini insani nyongotera yayo masigwa ya nyayo tawara Kenya tawara Kenya tawara Rais Moi tawara Kenya tawara tingiza kitule nyayo tingiza kitule bona linachikotenga konyowetire kero igoro asana tokoro kali ka sera se abachugi bako chogerera konyowetire utamukire pam lakini buleke kabeko igali ka sukumayaga aganjikana baka sinari akaigoro mwana agayikana kanyimbo ketabwa takarabu kaika agachiga kanyore sengo nyakotera igomba gotera akandigereriga akarua kangwana karangwana kandai we mudodo kucha andali segari yaringe mwe musana yaringe mwe mwenyenge agaikaga sa 1997 talent ya oneri ndete ko dayisena gunduerte talent ya agasokera igoro karasokera igoro kawaireri anga bera sumurangu agandai bona angu utuparu nimeona watu wako na talenti kwa sababu mimi Moi napenda talenti. Huyu mtoto nimeona ametanzi kama kangaru, anatanzi kama munyama wa muzituni. Wapi mwalimu yake? Mwalimu akatoka sakata kwa sababu napenda talenti. Nataka ninunue huyu mtoto maziwa ya watoto wanyayo. Akarua kuchibesa jina rine gete semo yange abwate gento getako igore kenge briefcase akobata kie switch ga orusie nyone kunwa ya moiga obaereri andikira na iga kia kabeire segari ya ense moiga igotari bonse bago igase president ya yo ininje bwiga na igete agakalento kawe chibesa lakini agateba nyuma tara akabwa chibesa iriga agatanga enda mungunyu masigwa ya watoto ni mara kwa mara nakwambia talenti itakubereka mbali. Huyu mtoto ni wengi wameona kama ni mchezo anafanya rongi meraruka Kenyasa hakuna, lakini wanaona kama ni bure, lakini huyu ataenda mbali. Oimo yogwan abu naona aroje ngani mbwa talent because chisukuru chiarenge chiribu sana chiribu roje akarimo okonyora chisukuru ese totabe Kisii chitabiringa ingero kama gote totate department ya otikero chisukuru koru Julius kero Julius maguta sele rogoro baka mat otikero chigoro tenene igo ngarani mbwate talent bono koru abo nona na gunduete talent ya lakini ilikuwa alenga sukuru rende konyora moya ataraja nkwa ngwa contract chidrama music drama na gata inga na kabeiro
umuya sana se drama music nere yake tandake chiba sina ariko nyakwa gwa gitibiti ngomwana uyo itire buya uchire district uchire national uchire provincial kwanya kwa gwa gitibiti chiria ngaranga ndo chitata chiba sanjikara yo ngonya kwa kwanga gitibiti riri agitibiti okwa guchibesa bona kwaria raisiri buna kwanya rene nubate talent ngo ritiri kwanya mbali ajiro se ba kuna bona kwaria raisiri na moyo jire kwagera na kwaria raisiri nayo nubate talent yao ya drama na chire bakiti na tigire school bona kwatigire school bona kwakorere school 8 yabo kai wasco oji Embarambamba bona gantu abwate epandi kurukusungusia alizo sababu na lia kimai ekine jibani chia kunetenga kiyo omuntu otangane tabu alizo sababu bona ngoba iguna arenge my brother na bwate chiredi sana ngoba iguna arenga ake bona ngaranga na nche narikotera buna abanale gukuma yani nkamuseka kuchia sabari lakini kinya gase gotegerera aba umuntu nari uri kurukana bongomani imeze sa uri kurukonko esanira zari gosokinde muni ngachikuriye video yaye eganguna gatana bonte tenje ndura sina nje ngume bunwa bunoyo inebi ebirenga bya name lakini my brothers abayibuli mbata kete bono ntere abayibuli mbata kete gatewa amasomo lense gesongo tora manyangi njote yura atake kobo motel utamanya masomo lakini ngaji wake sababu nchikoligeria secondary ye ndoreta kete gesongo iga primary tu gatewa machibu ayane chore limo osame sende ni kwa machibu secondary kende kinge garano kutukutejibesa ngakana tindi kwa anda school abakandiga ngachako nyakole practice bono ga no mistongenge nduru na igwete ngo mwana nara orose ti muziki mweze kubwaterana nere kurubirongali ugonya korose muziki o naro bakachitwa mujike Gusii egite kyo na rosinya baura kini ngiye kubuga ngorego gonya ibi konye mudara so sentru ngorego gonya korosi ebio bina ku school na kata inona na manye korosi drum na kane kasoni kwa manyo ne ndururo igure wana ochire baka kaunta abiri nya chai ngoyanda ale nyantura Kisii simine chai maremo na kwa tumo yori ku traditional yali bali chache yani kere conscience ekwanda buya ogenda osangiri wa igentore ntubano tuachigito kwa babangene lakini bona bakasoni ine irete ongengo na bwata gantu gete akarangi nanya chai muga akonyambuche muga gori guya atoige agatoelibu oibono oinongengo tore iri ongengo yae akaratoelibu tokanda tokanyetinde kanze that's the first mwana kanyetinde kanze abantu mbatura marabaisi nengengo nongengo tokanyetinde kanze ngakia abantu turatiga matukata tutumaye kubakana era abantu bebiri tukaikari tukulia kabere tukanyerusi ase tukanyebegete amaraba tukarembura ngo nyetube tukarusi tukaenda abangina mbali batugati bona ritukarusiga bakaiga ngaki ebese imwe tu ortata mwe to no enecha tukaratiga tuba 200 eri boya renge bese ne karesan nyore emigoko gacha necha uroje yarenga siringi 5 talibano igere bibiti etusumbuye sana utagorere muntu kujika ubu muntu ngango jaro hotel kwanya kuchibiruna watanga esiminera yangire ongengo akamanya kurua akangire studio tukareka ati ogotera matatizo nendururu ekawika matatizo nendururu ekare ya wika tuacha na lieri tukulitanga ngonga kongorere na kapikire linganisa akangorere suti akangorere koroto igo mwana tejibese kurwa bwendururu na ne aropigeti is international lenge pandi te bwana chipandi inaga te chiaralimire chiaralimire miake ibono yonga gasokia I think buna nyorte buya it was 204 paka 207 oinonga ngatia bugigete miake abana ngajara keirake ichinguru abuji yake kiagero yaga chitina chinderu ama chanje bakumingo mugako yogotera iga ngoyo akiba ajikurusi ne kichana eka tuenda ongenga gachakaenda media ngatikara bano ngairana gochikierira kyara bano muntu oyo bano oyo kokobwatire taiyo bano ngaratigangira ne gochikierira njake pandi ya obon yana njake pandi yakierira
no sagero bonyakon arocho muntu oyo oyo kana aroyo bagotara no ngengo bagwirete sana nganyororo sirio gotera goko kumaridati etore maridadi agantebia ndio tocho mbwati cia kamuye kankaratura bono gai nafasi yeye yasagera kumanyekana sumbusi nja karita makose kanda isiko kanda mumbu nataki kwa jire isiko na bani nja buno nkota biga moja ningende isiko mutinyo mosebere diete liya nembwata diire nirense kera abantu bagogoriki sera toyo sumbusi yarenge igoro diende isiko no chinguru chia cherete chinguru jina bwata chia ngengo ngachireta chionzi pia sasa sagero tukamagurua tukarugunga Kisii penga the best yani bono jisera kirigintu ninwe bono natakora bwadera butondera somo tiboko mosi tumaikora na bono kwasoire nande na sagero ngakimwaso gitego jibosi bono kwandera mwabere the best benga asoro go Gusii na sense yetu ya Kenya karo ndena bali bana karo bajete siko chinguru jabo kora ngunyu ya Kenya onde bwansi ojire siko ewire ya ako kya chinguru uyesa no mwajumure to skene Ndizi TV mosi ngwina tora sentu ndende yakabere kadori ne Embarambamba rego toera kabeso mugano wenga kya chagete opoteli no busani bwaye igoto skene Ndizi TV bwansu wo Gusii bitume bimbyameti bono nari twari gutwara ligesa ligiye sengenje mbura nero ubuye bitakabike omongina baskaria ngatuma ite na chiri kuri bitume byao mbyameti arafu amakonda utagotiga gutena kina abugire kona goche kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukendu bano no bwachira amakonda imogete karo bukendu bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne mungina baskaria ntagete toimoke mapema kendabu etuke korukunga enokem agrovet enokem agrovet ego toko mochubo songo no konyora mariogo ayagwita makonde amariogo yoboke una chingende chibona cyangere koligisa manyarora kyakakire koligisa kobalira moyo bori obuya ogosiarire bituma byao bichenje bibe bimwam amina tari obuyo boka babwate bakachindagira chechombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngarore ngombe yao nero ngayangire konyarika ngabwata magecha ngo chisibiande kolinde gotengo chisiberia amache yayo mongina obugeremi bwonchoreire na enokem agrovet amina Niki maine tarira enokem agrovet imeyumuchu Kisii ilionyora mariogo yugusiarire bimeli indagera nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asenyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Urusageronde Nigorore opposite Shell Petrol Station, formerly Falcon Petrol Station. Naboigo, Bachagiro Rusageronde, Ensemo ya Jogo, Angena Jogo Primary School. Gusoba Keresimi, Enokem Agrovet Limited, growing healthier futures, one harvest at a time. akitika wanomi nyokengende omonginero wachirego tigangende tukanalerio obuneka ya tigani nyokengende Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime
Mwana wano mwanchu muliro Ndizi TV kana toto bwatia somoro mukanone litukorera utore ne Embarambamba. Wow. Best gospel artist people have nowadays. Kwa wana werewe lugha ya Kisungu tunasema musanii amba anapendwa kwa sasa. Yes sana bano mwanchu muliro skene Ndizi TV once more sinyana tora sense mimi mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital boya sense ya YouTube na tonyora Ndizi TV News. Tole ne Embarambamba kabisa itango nyoto tena bono ba soiri na sagero ngakibaga ndede karobali na sagero bono bali the best benga. Kera devina Gusii. Bono gasagera kaimuka agacha iguru pi. Agacha iguru pi. Sagero nero muntu mutangani kogera nganda State House. Sagero one. State House abaraire bakurwanira babu Ruto ntu twajete tutakerikura. Amoje tutakerikura. Tutakerikura. Nakituigete State House. Ke sagena rangaru tune president ya gatatu. Kuru Kibaki. Akaenda tokanda State House na akamaya kutoiro taya. Abo chiserenjiri chiarengo. Tokakora. Campaign igasoka Kibaki ngosokale. Abantu atigaire Ruto, Uhuru, Raila. Na bakurwana negero. Lakini obwangoboria ni tutwa gwekante Gusii. Uhuru Kenyatta president ya Kenya. Akatotebia twana tujiko magore campaign lakini ime ya Gusii. Akabwatira na Steve Arika. Bono Steve Arika ne ro lenge DH department ya jibono chuko tutena Gusii. Ne ro abulunga motari kimorocho mokong. Agatochora babere. Agachora Intue Sagero, Otiso, Rebecca Thomas, Fenkerubo. Abunga itena butu arenge ko wikajinga kesho. Lakini yasenge nje manana siasa abande no diemu barenge abande bano mbata itiko support Jubilee ya Uhuru. Otiso Rebecca Thomas Fenkerubo katama. Induto kairwa Jubilee. Bono iniye tu abeta bare mereri amagera nale ko rutu arosana. Ikarwa mo ushai ka intunda irodinga. Lakini gabane singenjo Uhuru tale ko yuka na Gusii tukairu ntu babiri ntuna Sagero tukaitwa magana tokora mere lakini Uhuru na Ruto bako tanga my friend sasa vumilia ukivumilia utakura mbivu tukavumilia nere tukaenda tukamakore kambini Uhuru Park iliyo mwiso no atonyagara chigoti kweli kweli ni ndo president ya Gusii kyara kire kabiri kyari koranga tukari president ya Gusii ribaira chikura abagaturangire State House una Kibaki naye bana go chiko twakera asante ase campaigning uyu Sagero gatenga ika State House kabira kana na ikabwo tukabukwanari bagatoja batoete tukairana Sagera akagwika igo bakeria sogetie enye engombe ningima one ngombe ningima kare ika 2017 ngateba nabwatiria bana muziki mono kurumanyika bono gateba nabwati ongengo tina ramatunda aya bomono nabwati Sagero numwana muziki elinde onyori ni sokati amatindo koro ni sokati ngaina nyoro mujumbe lakini aya obona bide amatana aliko soki lakini ani Sagero nambwati ngasoki ani bwana ani Sagero nambwati bono ngaratindi ko piki abantu nabagotera buya lakini nje tindi ko rangusera mpaka watatanga ingoro si mujumbe ekega 2010 bono arama nerega abantu bande bagota utingo kono komnya kuriyo konyara mari baime 2010 chipiki nchiachete ngara chipiki chiacha ngatema ujikotema kogendia nganyama gutonzi boduko kumbe sese ngukiro kale kali murito nganyaka bono gano nere jete koruta ekambara turu Steve Arika oyira ro mwe MC beno ngome ne accident kwa nyatari ye akawaide choko rolinse abana anga ngome ne accident ye piki ne sesere murito par ya gwato umete sese kare gwato gurito ne mbesana ensensi engeri gene kumira bono turu Steve Arika yo beno akarua kangira nyagitari ngiributuko ya ena ile tunya gitari butuka agakesimya gateba turujirite na muri kwana Embarambamba nyora accident agateba riba moko mwirete nwe kimuira ni gocha onye gago kwati gagwira sama kwa yaba Gusii agwira chena da atomorochi ngaira ni gume metuira arakabira ojo bude tano ojo bude ta bana ichibude te ibira gininge ngerteiga na agetunga bimba mono dina ikachenero Steve Arika bakakwa n'umunyagitari monena umunyagitari monena akambeka sako rukwe X-ray
scanning tima iko sina scanning alizo korra kananga kichigwa chichieto mutumba bagora scanning bakangora scanning ye liso bade ko manyanga egwa ye kurwa so bongo ngo function ye gocha na kurwa se liso ngorra liso ngo sensirire eli bakanyora ngo sensirire screen ero nyo kwanya kurwa scanning ngo ora buna chigwa chiete nga kiangore ko minyoka ngiko pambwa manyinga iko ro ko ta to kuchesa mobero oyo siwa reko kata mundu otaigwete bobe egendo toko mwana mariogo yo kobimboka no yo gotaigo boro ngaigo mariogo kurwerio ngaira na nomo ega 2017 bana asina gote ngaborio monne bibi yangu andrete kwa ndio sone kwa tigete bibi bigi na etenganyetika kananyetika ngaso kia matindo ko ngaso kinu mujumbe egere ngaikera 2017 2010 umujumbe ngaina nyoro mujumbe 2015 yabuka tiabuo amatindo ko agotenga buyo bwata matindo ko akini 2017 ngateba tigana arabe kama okonse na bora asoko nyoni ngabwati bibona kabeka marunsi butuko getanda kiana gezendeire ngateba monena kwa ntongete ni ntete konyora amatunda ye talent yana lakini nagosabire omonene onyorokie talent eyira ndetera matunda na yeko kiesubuge mabwao abana limbogete nganyora ngobosi gotera kwa gospel kwa gotanga nyigwete na atorekire bagakana kingokora onya kuri moyo karatera nyigwe yesu moyare ngande studio eri bana bodugo bwaya gwakire ma eri bodugo na rikwa na ratanga soka mambi na soka mambia ngana bage studio yo ngana record ndaligere tiketa batara guru naji ko kodrisiga nganyoro kwa abantu bagwanjire ngamento kwa matobe ngo mwana nyasako ngitobate bana bakatoti umuntu yo gospel go insecure kwa sababu ndora mumanya sare changanya te doroba gotara na sagero nandi no akatabo tulukire enarina denete chimidi Jones ya ngatena chimidi cha Gusii ngateba nje bwana kana switchiri nje no monto gospel na rule secure esenga njo yaki amane no ndusi ya tambe nabona aje gosira ntara moterera takibono kangira ni no mona na twali chinguru tigamokorera bono baja gokora manene bono ngasoma libai agiro tera so bana maliba ekiba sirimo agite status moga wendo yake mwatu gendo kyaro ko konya sebad ora inyora iga nje no monto boko boko yani ase nayo waligire state house ongire tingo ku best same ano ndo boko nje no ndo boko kiriyo kayagwa na kiyo ndaina ki bugata 200 chira twara irue ndagera yo bona ndi ko yago dibenga ngi kwanda yata kwa irue gendeka napana kiana njini ntai to manyo musiki ngi yakora sakera manyakanete igali ngwa so minale ngi kanale nga songa na masomo kwa inale nga masomo ayabona ngutumia bono ana combined ngwigete kusibona bono iga ngaswa ngatera ngaina nyomo chumbe oba yani ngatera na torekire umwana nyasako ngitobate ngaswa geriga ta njungoro kendo tanya korra nyasawo ina bwata mabira bono wasere gospel kabisa aye mbade tense bano Gusii acha korranga kai motari kiungo tuchanganyari esere gacha Gusii ye president Uhuru Kenyatta iga na so kia matena bataigia tu a gospel iga bono kora ngabura nguigete bakatebe Embarambane gokoraki iko represent umwe president lakini yasenge njo ye ndamuamu ya bateli ekara bakuburi kuna ki Embarambamba yo gwekonyere tobe ime nakimoma mayete no mbuyaro bonko gosena ngoyu kwasa nduntora amanya wasa jusi ajete gospel wasa gospel ye tarare ndura magoso register igo ndura magoso tolikire bagachome peti toji bata egero erio jaga bone erio Embarambamba gota bana kwaso eri gospel igenda de ajide na gospel egero waso ago ikabubirugira matobe tutara ikabu tigatora enda ngakingo chomeru president ene president ya sara Kisii town anoro je abateri baborirwe konya kandi abateri baborirwe Embarambamba yona gima ikyare era abantu bako SMS igana bakatanga Embarambane ro president nero gotera president lakini ga dena usarike tomoto kara bateri baborirwa bakata muntu ndo na into nani ntumu understand ana bade muntu no muntu usarike to ntuzo zokora meteigoro matobe bakandusia se rot elist ye entertainment
bono ga no chi media chance Kenya bono tiga Gusii mid chance Kenya kero muraibu nse no aroro wangura Gusii ya alia sare ya yari kina Gusii ku bono no tumbwisa sare ya yari lakini ntaroje kainigeti chi sare chance Kenya yani chi media chance Kenya media chance bono jikamanya bwana ngai chikabuli naki wa muntu yatari kubikwa na nera aba Kenya baka no aba Kenya bali jinse Yesu kona bate kurigereria nga Embarambamba yo kwebu hari na rituze ko moranga kia ko usi stadium wana ga chimiri Jones bika chana lichimboleti chikamanya nkinda ajikeretwe na baro bata kumanyira ni muntu no mwari boli kiagera tikatura yani tura makora interview na bora asakonya ni balimo abono nali bajite bakanyoranga Embarambamba is a gospel musician no botaka bakogera agwe konyere sikime na bakora ibinde byonse onyori nimbe kire menga seti paka nonye ne Ezekiel oli gote na films ngakiye Ezekiel mutua onyori na begete news agata ngene bakobisi yaje kusengo pani wanda samatera lakini ekera chiko toma abanyagitarika bakanyorana no muntu ole nomo ngakora igo nkaenda na achire elieta ndigasaine lakini nkaruo ngaswitch mangana jo gotereke Gusii ngarage tigake ngaende Swahili kiagara Kenya ngimanete konyi kwa lakini kero so ibana utakitose Swahili Embarambamba kera banda bago so mere debate ngende ngia gwite to moyo go sebana likia ko motivate tika na boko kwa se jinza jiria na boko go lakini ngendo ngeria yaganda ina ki pado safari pado no gwata majamutu enduke gode ibo enduke gande buna kiriya ante betinga kendo tere moyo uri na nji moyo nigi gande inga ki ebine bintu bi kwarorire pado safari pado bono gwata majamutu bono kwarene ni digotere ge Swahili abantu bonse banyore Embarambamba banyore message bono kurwa ngaswa gotere ge Swahili anaro ya ekachanganya abantu kono wajagire Swahili na chagire Swahili na soki yo katera pendi tisi we na soki yo katera imesimama na soki yo katera nataka ninyonywe na soki yo katera nataka nikuingize ndani nataka nimwagigwe na anda bantu kata yengozi bertata bona akali kukwana mangana ko jeru nyaka bono bantu baji kumanyanga Embarambamba is a gospel comedian not comedian gospel is a gospel comedian. Yani akiimba nyimbo za Mungu lazima kuchekesha ndani. Yani lazima afanye kitu ambayo kinakufutia. Egere otegere njiri. Bono koteranga imesimama ni njiri. Lakini ngenje ngota imesimama. Nimesikia joto ndani. Njiri imesimama. Alafu no kota naki. Inataka ninyonywe. Inataka ninyonywe. Inataka ninyonywe utambi zangu. Inataka ninyonywe. Inataka ninyonywe upande sote. Bona andaka na anda bantu agotara gospel lakini bintu birako tuchanganya biense. Lakini bona Embarambamba no ani njegera ndabo wali kero twende ta sumuro mugano no majuburi to endete na Embarambamba se maro one hoto era kabisa ngakia jagete gospel ngakia jagete mangana lakini tamu njura tumeke chinga kubagodana imesimama ose inataka nikuingishe bintu tiana ara kwire ni bono mwao kare kwa gosoma akare kwa girasi nana gosiba mugwani naligo gotaka konana ngirige Swahili kare lakini bono igo mwana ubwate ari ngaki wakuruko getatu gwani grade 1 akwa keke songo muni ngoba nakena kago igo grade 2 toko mo keke songo na Swahili igo Kenya ya koreki Kenya ya chenjiri etete bintu osuke kuchimoto bono no aninja ngajikwaka nyora masomo achenjiri oyo no mwana musini okangaraseke songo paka nani kwara sibye kama nanginga toigweti kwara mutuma maji okunyikia rukwani gesonge kebubi ikyari turuja toka somet okigete nusu egento ngerara kuburi gesongo ojako matenga sawa na igure ometa korara dia avance bona kuge songo omwana okwani mwana okore kumba buno mondo gosibe kamba kwa matenga kinda terange kwendike koruteke egera ara kanyamangana bona nanje kanaje kurigeria botelio kangende seke Swahili ni gesongo
agera ngikere eliete nintagete nigendo kai moja tata ngai kichana lakini bwana ngayo rusie Swahili kigera watane karo kore skuru ali 80 ogarwa egesongo na boko umedento bwate kendo ko ende igoro kakano atena gesongo tinga egesongo gake kelina so ametu kunige Swahili inkero lakini obongai ni mboro meto komento secondary gotene na gukwana no negesongo chitage kange 2 hours odari gote Gusii Kiswahili egine kinta twari tukuchari yani obare mubori bwo Kiswahili lakini gotere Kiswahili gogekwana nga ayamuiti itingi ayamuita ningi komedi nani yako lazima ni maintain kile mwana kwaja kama ngana ali bantu bamaje korona controversial kama ngana agitamu ijo gutumeka ngagi abande bano gospel bari kwanyore to abaromba kwirete buya embaramba robono kolete bintu bite bikongsan bono ebinde ngo tumeka abo wani mbale bagatanya sai tariko goku time go siba ikire igo abantu mbale bagataba ogo tumeka matamu cia mabe ogo no gotanta ni gospel kidogo tigana arabo yani ekere nkore erengereri leo si mwana na tabetanga nimeonja utamu wa Yesu akamagotanga ni pepe utamu ni pepe injabo na karetire na karetire naki ubwansu nyigwete gaki tinkunyara gosuka pi ubwansu nyigwete ime tinkunyara gosuka omwana onya ya kungita egento buneki toro chikene Kiswahili ata jana tere Kiswahili aya ine tabimbe ngubwansu igoti bono okonyora abantu bakorengereria amangana amabo opposite bwango bono bunige ndegengata betana ki Yesu ni mwagie yani amwagire baraka si ndio na kero onde yo tata divisi kazi kwa naone kanisa karito kana dirito ko sabama sabanga ki omone no to igwe twarambura iga abeke bisioga njana de bono nyimurire bisibia bono nyonye tambi nyinyunte kabisa bibe biazibiere umwagire wana watata matamu siemenda kwingine tendra tata somo tiboko tumakwena tumakwena ndina ayakero gotera amata yo gorna mbuya kabisa kurondena bande bagotena ina akogenya sa ayengo gurkwara bunya sa na komo gejure gatorenda sense moyo mutimoka sinini mama makarna sentunende yagata tumajo bertoska notore nembaramba kabisa nuga tata dena bono ojira sense moyo Kiswahili kabisa ngikarato dena inkeko erenda kweburugira inze olino mote chitenti goro bionsi naze maro yaboni kasumururi mugano to skene on this TV bansu pomugsi wawa no Ndizi TV ubwensu bw'umugusi nigo bono yakirundekerene nego kurutira chibiche chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonko bwogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomugusi. Huduma zinazotolewa kwa shule moja ndizo zitakazomfanya mzazi amue ni shule ipi atakayompeleka mwanae. Na hapo tu ndipo shule ya Greater Grace Academic Center inaingilia kati. Huduma hizo ni pamoja na maabara ya sayansi, maktaba, madarasa ya pre-primary, junior secondary school, vilabu vya kujifunza, mlo shuleni, maji masafi ya kutumia, maeneo ya kufanya ukulima, walimu waliohitimu na wa kutosha, magari ya usafirishaji, eneo la kuchezea, mhudumu wa afya, kukuza vipaji na kujifunza Ukristo shuleni. Admission na interviews zinaendelea kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 za asubuhi hadi saa 10 ya jioni kwa madarasa ya pre-primary, grade ya kwanza hadi 6 na
Junior Secondary School gredi za 7 na 8. Wapigie simu au watembelee eneo la Musocho Highway opposite Chief's Office, mita 200 kutoka barabara kuu. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited niko babwate chitari cy'okwaranse ase nyumba yawo nabo igukubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri cheti cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'Omogusii. Gimana orang manju mari on Ndizi TV karena itu buat ya semaro ya bani katole ni Embarambamba kabisa. Auto era kabisa mete andwara ada na lende na abuna matam ziai. Lakini kwa auto era kabisa ada na ngie ko gera ako ya tera boy gote bina is the best goes better artist. People have bantu banjete. Ngomesha ada ando manjete na ndo tayari boy go. Ase maro ya bani kuni to scan on Ndizi TV on Gusii on Embarambamba na tuira ni. Ekal tuira ni kuru asenze mimi mutumo. Watu devirina ayo kamu abana gote amatera ya andu komero dena bantu bawo dabuna ni goko ke Nyasaye ahebye ko manyene nurujina ngo yajuri Nyasaye ni madamuzi ayo akuna omonene gade tomogoki omokorere nera ko matuko egenda bantu bagasome Biblia bagasoma epande ya mubunumo umuntu roje nswe kebekiga ekoni ensu mburu bwanda kuri chinza mojonsi ne Biblia nera kali chinza mojonsi kera sanare Biblia ko tebega nande ya ko tebiga Nyasaye ko tebanga mokorere ni chinguru chao chons taringa kiti kana araga chichi cha matobe na korabo duko jiji kule nabe ka jisuti muga sakuna tigamo kone chinguru cha chons no yana ya kali kwa mwana akorire buya no nyenka kose umwana gitora active buo koranga mwana bona nkana kujali mugoro na kayanga banaye yanturuji bwana na Nyasaye nere ekero ko mutera na komotoki na korokia bantu ba enjire ngia kuikata bana ki umuntu oyo tigamo imukinande asekenye mumanye ora bantu ga ko famous toje bantu bakatabanga matera tari Nyasaye lakini akaroko chunguza Kenya still Embarambamba sene korabu akasene komenta bafuasi elibwase elituko ingeko gera rende karto de madera akonyora bantu bakugurigeria bange sari drama je ingeko gera oso amatobe ime watandra jianga chitenti gorogori na kabisa ingeko gera abo no point one a point NNP eyo katabanga ngoso amatobe bali bugana nane balimu aba amatobe ime egentekane n'umugusio minto origere Ndizi TV bona no point yekire koso amatobe ime abandi bagotana obwana koso amatobe ime gongo konyoria Yesu omonene uri iguru no atotongete kurwa sama matobe kindi kyo stokori no ena matoka atonya kotaba Ndizi TV aya igakorwa sama toto sama matobe na kindi kyo siora akora asora korro mwisho na sama matobe igo pokea omonene utaraba matobe kotandra chianga
Chiange china bako nyochi ko soni jiri goli sana. Lakini kina aroma yaga teka ibere chiko bainse na jitandura. Igongo konyoringa igwa jita sense kole busa. Naende igo kwanda utabwati kende Jones. Igo mumanya sae oende ni gintu ime yaho. Tuza kwanda kole busa Bwango ndo agaro gobeka jianga jaba subati ode kabisa ali kabisa abantu. Tari jaba subati. Kwa beka bo miniskirt. Nari bana ba understand. Enda garo gobeka bo miniskirt. Atana ndi Embarambamba bona ali abichokire kabisa. Bona ali gutangasa. Gutangasa mangana ali bitisikiu. Ali GBTQ na. Abategeri ba minto limo ikire bono iga. Bali botamanyeti ni Embarambamba. Bona nabaeresa no moteli bwenjili ime ya Kenya. Yakorwali rabali turi mu Gusii kitutu masaba. Abange mwarara rengotera chianga chikomesa mesa bande chisikati. Esikati nyetini kobeka asoko togi gendogete. Wose tindi kobeka asoko market ya gendogete. Esikati kongo kobekera esingenjo inde gospel comedian yani umuntu bwachiko soli imeye njili rasima ndi yenge njende yonsingo kungusa abantu bande mbara banjete kurigeri mayaganga kyakuru abantu paradox abantu mbare banjete kurigereria abantu bagotara chinyonga batari kwande kanisa kwari ari baganga katanga uteba yati buyabori umuntu naro kurigeri dressing atari kwande kanisa bono ngarra abantu abange amaisongo salibari tigambe kesikati yeye diba kurigereria banyora bari imeye kanisa kera bono nga maombi ndio connection na Mungu inakufanya uke connected yandu ama sabo na arakogera mubwatane no monene ngenjote yo piesense yepi ngentora akore bako kuri ko chiguru rasima oe kumbe osabe mukwana no monene direct yenda ki omana nundu cheka no nesa ege kio connected yani communication comedian igongo nyebeka ime kyani ngolata na arabe ke skati ndi na sote club umengalia ngato muswati ko rugoro ndi West Pokot mbogoriti muswati ole muri tonga tamana ngo chibando ime ndi kapengulia mbogoriti umugaga gito mogotu ngamutika paragati kamakoli isi ole ngamutika paragati asegusiga ndi na rinete chuti mama mogongo turu muchanga ali sauti mugirango igo ekaro ku understand Embarambamba is a comedian gospel. Yani ngayo gospel yo gorwera abo comedian naboro bonge osine gospel ire nyinge Embarambamba. Gospel ire nyinge bwati kanganya ndio comedian boro bonge ange twali gotanga ni comedy gospel. Lakini bwana tutanga ni gospel comedy. Abane nora jesa sekyombe kya gospel apateli gosibona ekyo kwage jagire kyo. Sense ye. Talingu yakagikuba. Asense na bugima bwane. Kyombe nkeyo na chest. Pi kwelika. Tikanyelika somana. Igodoria sibyo mbinde bya materi. Kibano kwa chest. Yani nyara sta sore. Omanya ni ndolga. Oyo ndonge tena ngo register kujesa. Igodoria kyombe kende. Ya. Ekyombe kyo kine unga tubwatane. Kelingo unga kire era na batali tuko changara chicho to agache. Ya na batali tuko changara chima bati bina bangoso. Lakini bitale yene ngakinga tukatobeka chisa tobekega tokorega aha. Ebya bako yoro nyose. Tingo so agimbe kene kyo. Igobona kero. Lakini kelingo kokonyo muntu kale moyo. Kyo gimonte. Mara moja nondi. Kyana ndete ko kokonya kuri moyo. Abatena bangi batabwa zinyomba. Bakora ransi. Batabwa dike koroto. Odena bangi. Aje kwa mekorwa kwa chage kyombe. Kokora muntu tege tisia kwa muruta isiku. No moteli yuka konia ngoko oja kurusauti murango cha koje kise kyombe. Isigwese kuingia kyombe yawe. Wese ingia. No nge bibiriga. Bono ground ba de bana Embarambamba ni barimo. Ken. Ya. Embarambamba isana nomo. Ebinda korano nomo na ndimo getinya sa. Igora ali abantu bali tendi mabange Embarambamba. Wetera sumugano ekero ne tendi boli abantu bekaranste. Kwanya bobo abone tendi ene buneke abantu ba umyali abange. Ngakyo garo wase eskwara manga ke. Korine metego no jitendi. Nara korani asini. Toise korine kurwa boso motu solo chigo. Na bakora binte bingi, na bakora kirege ntokere muina, na bakora kirege ntokere muina. Sakayo arine to motego. Akama korango. Yes. Emete buna tori gana utambe bunu tambe te tora benga buna sakayo. Emi ndombe tora chiali. Bono chitendi emete ye korina. Emete namba kwa ni bwa toxini okwa. Kwa yana bia. Karibu.
ya kabiri chitandie ji igokorina kwarigerie gedokere igoro bona unankorina tasi kwa kora bunankorina chitandi kuru bunankorina njongoika stali getenga na bakora ngamento runo moika naende amento rumo guru metigo na gya kwa kana ikinjinge umuntu amachani yangu kana kubuneka na korona ne kanisa imokorina ji ngoragere riora sa kwa manyasa ko koraiga usano ko taboka tu because no ne tent eka donere asumugano ne embarambamba no ne tent korina igorari korina is risk na banda abare tent yeme abarumu mabwa ngo bekoro mabwa basa kong ngiwe gera wakorabo monto ndibwa sio korete tent yumuyeka ta korete tent erendoso karamba nyabo tent yene yonse go chumuyeka ero siri koro muyeka buya umonta yo korete tent sambere nge ngaura so korina yebuneke tent yere mbene yere ketirimbo koyo erina be go somoka lakini yere iga ogotara bakaigoro tiregeti na ndu egugeri te ko tari ko egente ketangani ekere kwa mbolinga ngoikana rakagwa ngoikandere squeeze na rakagwa ngigia ko na chake ko kagwa wanyane jesho kagwa ngigia ko na chake ko kagwa na jete nyama chikero kende miagete yetire mochango getorengo egetie kibuno kero chiga kumbe muinaria chichonchia nchia gweti Jesu kuri chikawa chikanganyu kubo nyansi bo kamera bokalengani getiga kuchali bo kumbe kuchakerari nabokoranga ne geti lakini ne ngorero umunyansi bo meta bokalengani geti ngachikorori I think no ngwa yorenge kafana nakiyu ngachikororia njembugete ne geti buna turo chimunyansi bo buya ngarori ngasoicho imengara Ubanyasi buli bukaire nabo gekumeka. Wone mbarama marada ko bwatera buto ende weekend. Ojikonde ne kro kwa wede joye kya to kweti no tori na ya kya bete. Ala ende weekend eso moro bimu muganone. Mwaki bori Ndizi TV. To gorira se litukurira ko ndenge na tore weekend ni Embarambamba bado atotemina kra wede joye nge kya bete. Ko kona choto tebia se weekend na apana bae. Kirali nyomba ngomoira bale ngakiba ko moira bana tate ba mtebine comedian gospel. Kozi gospel comedian. Ayonsi ne weekend majumu kwa kirambia mwana kwa wacha kuri Ndizi TV wansumu usiye kwa tuwa ngene Embarambamba tumirane weekend unapotambiriane Brighton Makoli.